Assalamualaikum, hai semua. Hari ini saya mau mereview sebuah produk yaitu madu gurafit dari Maduvira. Sebelum saya unboxing, saya mau beritahu dulu untuk manfaat dari madu gurafit ini. Madu gurafit ini dapat membantu mengobati masalah pernafasan seperti batuk, flu, sinusitis, paru-paru basah, asma, dan dapat menangkal radikal bebas. Di sini untuk di boxnya sudah tertera aturan minum, komposisi, dan juga untuk verifikasi keaslian produknya. Di sini sudah ada hologram yang dapat digosok dan dapat di-scan untuk QR-nya. Di sini untuk komposisinya, tiap 280 gram mengandung ada madu hutan murni, ada jeruk nipis, ada daun saga, ada jahe, dan ada kayu manis. Sudah tertera gambarnya di sini untuk komposisinya. Nah, sekarang saya buka dulu untuk kita lihat isi dalamnya. Nah, di dalamnya ada brosur juga. Dan ini untuk di botolnya yang asli ada huruf yang timbul. Di sini ada huruf timbul, tulisannya Vira Herbalindo. Dan juga ada logonya, logo Maduvira. Dan juga untuk tutupnya di sini ada plastik berlabel. Jadi sini asli ya untuk madu gurafit yang saya tunjukkan ini. Dan di sini jika kalian membutuhkan dan ingin mengorder, bisa langsung cek deskripsi di bawah ya. Baik, saya akhiri. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.